Ay, na-record na. Na-record na dayon. Oy, mga sangkay, naka-Insta360 hi Budoy, ha? Oo, mamay ka la iton, diri la harumamay iton niyo yana, ha? O, self-exploration la ini. Pero igpo-post ta, siyempre, igpo-post ta inin. Manguran nga adlaw. Yana, nakikita na niyo ito niyo kay ano, naka-Insta360 Budoy. Ha? Makadi kita merkado. Titestingan ta yana nga adlaw. Baga, mamay ka kay diri kita say nag-unbox. Diri kita say nag-unbox inin. Oh, mapakita, kita ka man, oh, laga daw, ha? Oo. So, mauran, ano, mauran. O, diri ko na niyan ginwawaring-waring. Di na niyan ginwawaring-waring kay napakaatod kita. Oy, shout out. El Franco. Oh, ano, ikaw la't may-ada it Insta. Hi, sir. Happy New Year. Happy New Year, sir. Laga daw, ha? Oo. Pag-edit ko na hinin, pwede mo na waring-waringon. Oo. Oh, naka-Insta360, Budoy. Susugaron ta, oh, sugad. Oh, sugad. Oo. Ha? Built this city, even this raining. Today is January 4, 2026. Oo. Time check, Budoy. Oo. Napakadto na kita kanina simbahan. Kay san-o kita pinalit hin tinapay. Baga, nasingadto anay kita. Oh, we have to put God first in everything we do. Oh, naka-4K pa gud inin, di la harumamay. So possible, ito aton hinin mga video, mga 10 minutes la. Kun magamit hinin kay Insta360 lagi, inaano ka man. Oh. Malibot la kita. Panginginanoon ta. Kun ano gud man kay, baga kun talo inin product review. Pare! Oo. Mano Bitoy? Oh, kita na gud camera. Insta360. O, diri na akon. Gipapa-review la akon. Testing la. Oo, katapos, kita sa da siguro pag-review. Bahin ni Bahin ni gatag. Oh, may kikita, Antonio, oo. Oh, ito, ito, dito. Product review. Oh, mamay ka la, no, yana ta la pala ini ga-open. Ka-open ta pala hinin nga, kuan, nga camera. Yes, maupay nga kuan. O, sige daw, susugaron ta la. Tas niyan it editing, kikitaon ta kun pwede gud man hiya ma-zoom in hiton na, kun pwede gud man hiya ma-zoom in. Okay, naka-Insta360 hiya. So, malibot la kita. Hello. Kikitaon ta ini kun tubtob dinhi it iya ako sa. Ay, hello. Oy, oh, sige, ah. Libre tilaw, libre tilaw. Uy, adi libre tilaw. Libre tilaw. Mauran gud man yana, Budoy. Pero inin hiya waterproof na. Usa pa la it battery. Normal kay. Ganado hiya. Gintestingan ko hiya kanina han light, o an 16 by 9. Diri ngay-an hiya ma-Insta360. Oo. Ay, maupay nga. Hello, Happy New Year. Agi daw. Uy, ala, agad tagi number. Agi daw pagpinan-promote iton kay kapiperdi ako it ginsasayop. Waray man gumawas. Ay, ukat. Waray man kuno gumawas. Ada kay, ay, ukat. Kay, malabad, ah. Waray pa ngani. Karuyag dayon magawas. Kay dani iton tagduha ka adlaw, usa ka adlaw. Iba ngani natutuigan. Malugi. Oh, Mauricio, Mauricio. Oh, mga kabularan dinhi. Oo. 5 minutes na. Kanang 10 minutes la ini. Kanang parayo la ba ini? Oy, Tonyo, naka-Insta Mama Mall. Ay, kita na oron dito. Naka-Insta Mama Mall, kuan, Instagram sa. Parang 360. Padramo na. Ay. Ay, classmate. Oo. Ay. Oo. Kasi, duduha ini tiya ginpahuram ha aton nga kuan. Duduha ini tiya ginpahuram nga di na kita di dapit sulod. O, para di kita mag-slide, o. Okay, good morning. Hindi na, dalawa, yeah. May-ada pa? Man pala ni Sir Bindin. Aw, Bindin. Gin-ubos na, no? Kay birthday niya yana, no? Oh, damo. Oh, payla mapakadto niyan. Oo. Oy, happy birthday, Bindin Mendoza. Ginpakyaw ni man chicharon bulaklak. Ngadi kita tisda liwat. Tapos mauli na. Okay, di pa gud kita maaram. Pag-edit hini, naman ito pag kuan, kunaan hon. Mao pa iya, kay diri gud iya klaro nga, kuan, camera. Ito na ako, sini, magalahin na. Mababa kita namimindita ba? Namimindita. Oo. 7 minutes. Oy, magpahinga ako, ano? Pahinga. Sige, kita dito, yana. Patingin pa ko. Pero it akon monitor, print la it nakikita, ano. Man. Tumilikid. Lubas ka, lubas, pantula ng pantilaw. Aton girl. Aton girl. Man. Hi. Hello. Waray it monitor. Waray it monitor, pero niyan, papakita. Oy. Oy, sangkay. Oo. Napakali kita merkado, waray ta dara nga kwarta. Pero damo ta dara nga sangkay. May-ada naagbay nga sangkay, ha? Di kamo nakita. Nakabusag, bro. Ano yung gagamit? Ganado ngay-an hiya, ano? Eh, pagsiring nga, pagsiring nga diri na tiniguuli. Tig-uli ta ini, crowd. 1 week la na siring. Gagamitan ta ini pag-travel ta ngadto ha kuan. Ha, sana diri mag-inuran. Oo, mananabo la kita ha Tolosa. Oo. Maupay nga aga, tabi apoy. O, tala, ano man, sukaron tala ni kay, o, 10 minutos na. Oo. Kurihan kita ini, makuri pag-loading ini, kay 4K ini. Oo, ha? Tala. Just being your friend from another stars. Siyempre, ako it magpapabilin la gihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Ako it Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama, chup chup, waray kita makag-uyoyoyoy kanina. O, pero sige la, ha? O. Mamay ka la. Okay, okay, okay. Ano pagparong inin?